konsernan sa ka spesifik la, seki nou pou fer, seki nou pou rod lasistans lotorite, ki se swa o nivo minister de la fam, e osi o nivo de lapolis, e osi o nivo lofis di direkter de pourswit piblik. Parski ki fer, nou trouv, pa lafot a zot, lafot se, kouma mo dir toultan, lafot se birokrasi a Lil Moris ki konsom tro boukou letan. Ena tro boukou case, ena tro boukou abi, parfwa ena bann ka genuine ki et neglize. Donk, etan enn konseye legal dan sa case ki bien sagrinan la, mo pou fer reprezantasion legal devan minister o nivo Permanent Secretary. Nou pou explik lasitiasion e nou ti a kontan ki minister de la fam ed nou ladan, gid nou e anmemtan nou get enn kou ki problem ena lor nivo prosedir e kot bizin tackle bann problem prosedir, parski pa zis sa madam la ki ramas sa problem la, ena plizier fam ki ramas sa problem la, ena plizier zanfan ki ramas sa problem la, zanfan ki se swa garson ou fi, me zot pe soufer an silans. Mo demann ki minister de la fam get enn kou, desann lor koltar, desann lor terin, rezionaliz bann biro, parski asiz dan biro, fer bann papie, fer bann memorandum, fer bann performance assessment, zame pou rizolv problem. Ou pou rizolv problem kan ou pou detekte bann fami a risk. E ansam, minister de la fam, lapolis ek lofis di direkter de pourswit piblik, met lame ansam, nou pou kapav eliminn sa kanser sosiete la, ki apel violans kont bann fam e violans kont bann zanfan. Donk, kan li fer enn demann pou enn protection order devan mazistra, si protection order la so request, mazistra trouve ki bizin grant li interim protection order, li pou gagn protection order interimer. Lerla pou fer enn apel, pou apel sa dimoun ki konserne lor violans la, dimoun ki et akize la, pou dimann li, be, pou ki rezon sa madam la bizin pa gagn protection order. Li bizin donn so explikasion. Alor, kan protection order pou granted, mazistra pou deside ki kriter. Li pou gete pou konbien period de tan ki sa protection order la pou res an viger, e li pou osi gete ki bann lezot kondision ki li kapav et atase. Me normalman, dan bann ka kot bann mazistra pa kapav trouv bann solision, ki li an doutans, nou fer apel a bann social services pou gagn enn social inquiry report. E social inquiry report, ena bann konklizion ki determinan konsernan sitiasion familial e ki prekosion bizin pran oubien ki rekomandasion ki zot kapav sizere. E a la limier de sa, mazistra li tousel, li pran desizion, mazistra ki ena ziridiksion pou pran desizion la, li pran desizion e li inpoz bann kriter e li inpoz bann kondision e li grant protection order.